Ukubulawa ngokungenalusini kukaZenande Manqola kwenzeka xa kanye abantu besazikisa ezingqondweni zabo ukubulawa kukaNosicelo Mdebeni ekutyholwa ukuba wabulawa liqabane lakhe ngo-August. Wanqunqwa wazizicwibi, amathambo akhe alahlwa kude kufuphi nendawo awayehlala kuyo eMonti. UZenande Manqola udlwengulwe wahlatywa wabulawa ngabantu ekutyholwa ukuba uhlobene nabo. Amalungu osapho abindekile. Ndibone ndingapha ngaphesheya. Ndiyabona abantu ndafowunela unyana omkhulu wam. Wathi unyana omkhulu wam engexela ukusabela bandithini. Wathi masibaleke sizofika apha. Kukho ingxaki enzekileyo. Umntombazana yalapha igwintiwe yareyitshwa. Abahlali bashiyeke bematshekile. Bathi kuxhaphakile ukubulawa kwabantu kulalali kwaye ngoku bafuna ungenelelo olungxamisekileyo lukarhulumente. Asiyazi uncedo basingalifumana njani na kuba abantwana balapha bathi bakubulala bayabanjwa ngomsomnye bayabuya ejele akukho ityala vele liphelele nje emoyeni. Ngoku asiyazi uncedo sizawubheka phi ba kuthiwa wawuba nengxaki ya emapoliseni. Amapolisa nawo ayohluleka. Umntana olungilelo osoloko ehlekile lonke ixesha. Akanantimbi mntwini. Unothando. Abarhanelwa ababini ekukholeleka ukuba bayazalana nomfi babanjiwe. A case of murder was opened and investigations led to the arrest of the two suspects. The suspects appeared in SITHANDA Magistrate Court on Thursday. Ukanti nabanye abarhanelwa ababini abahlobeneyo nomfi babethwe babulawa ngabahlali. UZenande Manqola uza kungcwatywa ngomgqibelo umhla we-13. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eCacadu.